السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Para hadirin wal muhibbin yang ulun muliakan, para alim ulama, guru agama, para asatiz, alhamdulillah Allah kumpulkan kita kembali pada saat yang berbahagia ini, yaitu antara waktu maghrib dan isya. Mudah-mudahan yang kita laksanakan dari setelah selesai salat ini sampai dengan waktu isya nanti, kita niatkan untuk ta'lim, menunggu datangnya waktu salat isya, karena semuanya adalah banyak bentuk ibadah yang kita laksanakan di dalamnya. Untuk itu mudah-mudahan Allah terima sebagai amal ibadah. Mari kita sama-sama mengucapkan tahmid, pujian dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena sejatinya Allah lah yang memberikan kita nikmat zahir dan batin. Tatkala zahir kita Allah sehatkan, kemudian batin kita Allah lengkapi dengan hidayah, cahaya kebenaran, cahaya kebaikan dan keistiqomahan di dalamnya. Termasuk di antaranya keinginan dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita pada malam hari ini kita berkumpul bersama dalam ta'lim yang insyaallah selalu mubarakah, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salawat dan salam untuk junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita juga nanti mendapatkan syafaat beliau, dan nanti tatkala di hari kiamat kita bersaf-saf, berbaris-baris di belakang barisan dan di bawah panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah para hadirin yang ulun muliakan, tidak berpanjang lebar karena waktu kita hanya sekitar 40 menit dari tadi mulai sampai waktu isya. Qala al-musannif rahimahullahu taala, berkata musannif dalam kitab Fawaid al-Mukhtarah yang disusun oleh Habib Zain bin Smith bin Ibrahim bin Smith, beliau sampaikan sampai dengan perkataan beliau, menukilkan dalam sebuah riwayat ila anqal, sampai pada perkataan inna tabi'iyya Urwah bin Zubair radhiyallahu anhu, mengisahkan masih tentang hikayat bagaimana cerita atau riwayat khusyuknya orang-orang yang saleh. Pada poin ini menceritakan tentang seorang tabi'in yang bernama Urwah bin Zubair radhiyallahu anhu. Siapa Urwah ini? Urwah ini bin Zubair binti Asma, Zubair bin Asma bin Abu Bakar As-Siddiq. Karena Asma itu adalah putri daripada Abu Bakar. Jadi kalau bisa disebutkan ini adalah buyutnya Abu Bakar Siddiq. Abah Sidin Zubair, cucu Abu Bakar As-Siddiq. Nah, ya, Urwah adalah buyutnya Abu Bakar atau cucu Asma. Asma
Ini adalah anak atau putri daripada Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa Zubair? Zubair radhiyallahu ta'ala anhu ini orang tabi'in. Dia pernah sakit, kena musibah, bisaratan. Saratan itu penyakit ya. Bisa disebutkan ada al-waram al-khabith, bengkak yang menyakitkan. Kalau bisa kita sebutkan sekarang itu seperti cancer ya, cancer. Apa kanker aja kita lah, kanker, cancer. Dibatisin. Nah, ini sudah ada lah, nang kanker sudah ada mulai bahari itu sudah ada, zaman tabi'in sudah ada. Ya. Faqala lahul atibba, jar dokternya pada waktu itu, tabibnya pada waktu itu, la budda min batris saq ya Urwah, wahai Urwah, ya, harus diamputasi batis pian tuh. Bangkak batis karena kanker. Harus diamputasi. Ujar Sidin, ya sudah, tawakkal Allah, serahkan kepada Allah. Sallamal amra lillah. Kemudian waradhiya biqada'ih, ridha dengan qada Allah. Ya ini pemberian Allah. Zubair, ya, anak Zubair itu Urwah nih, ya Allah sudah serahkan pada Allah. Memang sudah tulisannya, mau aku garing ke ini, kalau memang diamputasi. Oh, ini menerima nih lah, sabar. Jauh nih kalau orang dengan penyakit, dengan ujian, dengan musibah, dengan apa saja tuh menerimanya, cepat mengembalikan kepada Allah. Musibah seperti apapun ringan. Cuman saat sadmatil ulanya itu nah. Ketika tamparan pertama, ketika pertama kali menemukan musibah itu, nah di situ kalau sudah cepat dari Allah. Nyaman sudah. Sallamal amra lillah wa radiya biqada'i, serahkan ya Allah. Sampian yang mendatangkan, mengizinkan ini terjadi, karena sampian yang mengizinkan ini terjadi, ya Allah serahkan kepada sampian. Hamba ridha ya Allah, ini pemberian sampian. Pasti ini terbaik, sudah Allah uji kita. Nah, kalau lagi awalnya sudah kayak itu, insya Allah mudah untuk melewatinya. Tapi ketika awalnya sudah kalau menerima, nah maka kata-kata ini keluar yang kada baik, apalagi wal'iyadzubillah ada kalimat syiriknya. Ya, kalimat syirik, ya Allah, ini kenapa ulun ya Allah? Banyaknya nang lain nang jahat ya Allah, banyak nang zalim, kenapa nang lain tuh kada, kenapa ulun ya Allah? Nah, ini kan ada kata tanda tanya besar. Tanda tanya, ya Allah kenapa pin beli ulun, kenapa ini? Kayak kada menerima. Nah, inilah yang disebut dengan lam yarda ya biqada'illah, tidak ridha dengan qada Allah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang ridha dengan qada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita percaya qada dan qadar, tapi kadang-kadang kada kau menerima. Orang yang beriman kan biasanya percaya kepada qada dan qadar Allah yang baik maupun yang buruk. Cuman kadang-kadang apabila karena musibah, karena ujiannya, lalu kita kada ridha. Nah ini percaya tapi kada ridha. Nah inilah kita memperbaiki diri kita supaya bisa ridha dengan qada Allah subhanahu wa ta'ala. Dah masuk ruangan amputasi, hendak dipotong, jangan kita tuh ruang operasi lah. Masuk. Ujar dokter, tanawal mukhaddiran likai la tash'ur bi alamil jarah ya Urwah. Minum minum jaka kita tuh kalau wahin itu suntik bius lah, mukhaddir supaya kada merasa. Ya, sama kan narkoba, sabu-sabu itu termasuk ada mukhaddaratnya, ada mukhaddirat. Apa itu? Ya ada kandungan biusnya. Ya, kegunaan itu sebetulnya kayak itu untuk dunia medis. Sudah ada zaman tabi'in, sudah ada itu. Jadi ujar Urwah bin Zubair, dah hendak supaya kada sakit, masa gak aku garing nah kayak ini minum jaka kita tuh maubat, jaka kita tuh minum khamar menghilangkan akal. Ma'adzallah, na'udzubillah, kada hendak jasiden an atanawala syai'an yughayyibu aqli an tafkir fi 'azamatillah. Kada hendak ujar Urwah bin Zubair, gara-gara minum bius ini lalu aku kada kawa memikirkan kebesaran Allah. Hilang akalku setuat, kada hendak aku hilang setuat akal. Kada hendak minuman. Wah ujar dokter, kada kawan ini ditatak bematian. Ih orangnya sigar, tatak batisnya. Nah apa? Kini jar Urwah. Solusinya kayak ini aja. Aku kada hendak minum yang itu, cuma kayak ini. Idza ana dakhaltu salata wa kabbartu takbiratal ihram wa jalastu li qira'ati tasyahhud faqta'u saqi. Kina ujar Urwah bin Zubair, bila aku sudah masuk sembahyang, idza ana kabbartu takbiratal ihram
pas takbiratul ihram sudah sembahyang sampai aku duduk tahiyat awal ataupun tahiyat akhir. Ketika aku duduk sudah baca tasyahud asyhadu alla ilaha illallah, saat itu potong kakiku. Datang sembahyang, datang. Kenapa aja dokter? Jadi sidin apa? Fa innani 'inda dzalika la ufakkiru fid dunya. Karena aku waktu sembahyang, khususnya nih, pas tasyahud itu, aku kada lagi mikirkan dunia. Ujar Urwah bin Zubair binti Asma bin Abi Bakar. Bin Asma binti Abi Bakar As-Siddiq. Buyutnya Abu Bakar As-Siddiq. Jadi sini aku udah mikirkan dunia lagi. Pokoknya bila masuk takbiratul ihram sembahyang, aku sudah tenggelam sudah. Gharak. Ya, karam dalam sembahyang sudah. Rasa sudah dalam kada lagi mikirkan dunia, sembahyang itu sudah. Wa inna ma akunu fi subuhatin ma'allahil aliyyil azim. Aku sudah bersama pujian, bersama muji Allah Subhanahu wa taala, nikmatnya komunikasi dalam sembahyang. Masyaallah, ini nikmat benar nih. Kalau sembahyang kayak ini inilah. Kita nih kapan bisa kayak ini nih? Ya. Sembahyang kita misalkan diingat 3 kah 4 kah 3 kah? Kalau kita nih ulun pribadi aja bisa juga itu. Tahu pian kira-kira lancar aja kalau lah. Maka nang bangatnya ini bisa sabarataan kada ingat. Imam kada ingat 3 4-nya, makmum kada ingat ya juga. Imam kada ingat, makmum kada ingat, labar sabarataan bertambah sarakaat sembahyang. Kayak apa aja imam nih? Berapa tadi? 5 apa ngerasa? Ya, iyalah aja. Ya air rasa aja juga sekong. Sama barataan. Mungkin itu barilaan sekali samustawa sama yang isya 5 rakaat ya lah. Ada apa-apa? Emang kada ingat. Cuman intinya itulah kita zaman sekarang ini. Sampai sembahyang aja kita bisa kada ingat rakaatnya. Memang itu juga syaitan sudah masuk. Kita juga kadang-kadang kada terjaga khusyuk kita. Jadi syaitan ingat ini lupakan ini. Ingat ini lupakan ini. Ingat ada hutang si fulan. Tuh orangnya ada ke masjid. Dah dihiga aku sembahyang kayak ada tetahu. Berhutang lawan aku. Kan orang dihiga loh kayak itu. Dia pulang saya ingatakan, oh nah hitungan tadi salah. Hitungan jualan itu tadi tuh. Kita jual orang harga terlalu murah, rugi. Ingat ini, lupakan itu. Ingat nang di luar sembahyang, lupakan dalam sembahyang. Itu bang udah kegagalannya kita dalam sembahyang. Jauh kayak ini tadi. Dalam tasbih, karam dalam tasbih pada Allah Subhanahu wa taala, muji Allah Subhanahu wa taala. Pas ketika Urwah bin Zubair duduk dalam membaca tasyahud, sudah masuk dalam sembahyang, wa butira saquhu wa huwa yaqra'u tasyahud. Langsung apa nang ujar Urwah kepada tabibnya, potong ya batisku nih nang bangkak tadi nang kanker jadi kita lah. Kanker jadi kita jadi kalau kada dipotong kayak tumor nang kayak itulah, bangkaknya ada baik sudah merusak menjalan. Kalau kada dipotong menjalan naik ke atas ditatak kayak. Dasar ditatak tabib sembahyang tatak kayak apa yulah orang lagi tahiyat awal tahiyat akhir tuh ditatak betis. Kada merasa sih din. Karena saking karamnya, kasih tenggelam dalam pujian pada Allah, asiknya bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dipotong. Nah, begitu sudah dipotong, salam sih din. Salam langsung rabah. Langsung rabah tapi masih sadar. Ini darah bercucuran, banyak darah. Dibawa ke rumah, ya. Wa humila ila baiti wa dima tasiru min mucairan darah. Wa kana li Urwah bin Zubair waladan itsna. Urwah ini bisa anak 2. Anaknya 2, ya. Ketika sampai di rumah, duduk sudah, orang mengilangi banyak, tadi darah sudah dibungkus, yang sudah dibungkus, sudah rapi. Urwah ini sadar aja. Kayak orang yang dioperasi bangun sadar. Ya anak sidin, dihiau sini anak sekong, nang paling ganal, kada menjawab. Kan anak pun nang ganal di sidin. Lalu jasiden, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sini sudah mengucapkan inna lillahi rajiun. Ada suah anak koneh, kada menyahuti dihiau. Mana? Cari pang jasiden anak. Dicari anaknya, rupanya anak ini gugur dari gedung di atas ini gugur. Amina ala fatah. Gugur dan meninggal dunia. Nah pada akannya, wahai Urwah, anak ikam ini sudah meninggal dunia. Gugur min fawqisati famat. Gugur langsung mati. Anak ikam panuhanya mati sudah gugur. Dan di hadapan di batis yang sudah dipotong tadi. Bayangkan biarlah anak mati, batis panggal sudah dihadapi wa huwa sabirun. Dan Urwah bin Zubair
tetap menjadi orang yang sabar. Tetap menjadi orang yang sabar. Lalu ujar orang, ganal pahala piannya orang. Dasar ganal pahala piannya. Sabarnya luar biasa. Batis panggal anak mati. Tetap aja kawa aja memuji Allah Subhanahu wa taala dan kawa masih kada kayak orang, mamuk kamu kada sabar. Azamallahu ajraka wa fi waladikal akbar ya arwah. Mudah-mudahan ganal pahala pian dan anak pian nang gugur itu termasuk syahid tuh ganal juga pahalanya kan di antara orang yang mati syahid, syahidnya syahid ma'nawi bukan syahid istilahi. Kalau syahid dalam peperangan itu kada dimandikan, kada dikafankan ya. Tapi kalau ini syahid ya kalaunya orang gugur, orang lamas itu mati syahid. Ya, orang sakit perut, orang garing meninggal dalam memerangi rasa sakitnya itu mati syahid, tapi syahidnya tetap dimandikan, tetap dikafani dan seterusnya. Mudah-mudahan pahala pian ganal wahai Urwah bin Zubair. Ini sidin. Ya. Dipegang Urwah bin Zubair, betis nang pangga dipenggang, dikutii dan berucap, Ya Rabb, wahai Tuhan, laqad wahabta li saqaini, akhadta ihdahuma wa abqaital akhar. Ulun beisi, pian bari ulun dua batis, ya Rabb, ya Tuhan. Pian bari ulun dua batis, diangkat batis tanggal nih. Tuhan, ya Tuhan, pian memberi ulun batis dua, sabuting pian ambil. Ya Allah tuh, nah, logikanya tuh, diberi dua ambil orang, kan orang nama bari juga. Ambil orang bilang sabuting, diambil orang sabuting, kemudian wala falakal hamdu ala ma akhadta walakas syukru ala ma abqaita. Segala puji bagimu ya Allah atas apa yang engkau ambil. Dipuji Allah nih alhamdulillah kan. Segala puji itu alhamdulillah. Falakal hamdu, pujian untukmu yang setinggi-tinggi ya Allah ala ma akhadta, pian ambil sebelah batisku. Walakas syukru, dan syukur pian tinggali sebuting lagi masih. Kan batis. Menjusidin pulang. Ya Rabb. Jusidin pulang. Wahabatali waladaini akhadta akbarhuma wa abqaital akhar. Pian bari ulun dua anak. Pian ambil nampang ganalnya. Pian sisanya sebuting anak ulun nang tahalus. Falakal hamdu ala ma akhadta lagi. Segala puji bagimu atas apa yang kau ambil. Walakas syukru ala ma abqaita. Dan kepadamu aku bersyukur ya Allah. Masih tinggal kau bisa anak lagi. Nah. Bisi batis dua ambil sebuting syukur masih ada sebelah. Bisi anak dua diambil sebuting, sisa sebuting lagi bisa anak syukur juga masih ada. Jadi ujar sidin ya dikuburakan sidin. Alhamdulillah innani masirtu bika ila makanin yaghdabullah ta'ala. Bertambah pulang menguburakan batis ini deh. Kuburakan batis alhamdulillah. Menguburakan batis alhamdulillah. Apa aja sidin? Alhamdulillah batisku sabalah di barang nyata sudah kada tajalan kau dah maksiat. Jadi kubur batis sebelah berhulu. Karena hari kiamat ada lagi takon ini sabalah nih enggak sini maksudnya. Alhamdulillah sabalah di barangnya sidin nang sudah nyata kada berjalan ke wadah nang dimurkai oleh Allah kan. Sampai nang kayak itu melihat celahnya di mana hikmahnya. Di sini pelajarannya bagi kita bagaimana orang-orang yang khusyuk dalam salat bahkan ketika dalam salat tidak merasa dipotong kakinya. Nah, ini salah satu pelajaran yang besar yang susah dicari orang yang seperti ini dan ada di buyutnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu ajma'in. Wa kana al-Habib Ahmad bin Umar al-Handawan kana yuhibbu as-salah fasu'ila an dzalika min alladhi la yajidu fi as-salah akhafu ay yasbiqani khurujul mani. Ada unik kejadian, ada Habib Ahmad bin Umar al-Handawan. Sidin ini bila sembahyang cepat, maksudnya itu disingkat sembahyang. Ada mau bacaannya terlalu panjang disingkat sembahyang. Takoni orang alim deh. Kenapa ini sembahyang laju benar, cepat artinya. Jaka orang tuh sabihis sini inna a'tayna wal asri nyaman benar sudah handap. Inna a'tayna kal kautsar wa shalli bika wanhar inna syanaka wal abtar. Atau nang kayak di WA nih itu bujurkah kisahnya kita. Waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim Taha Allahu akbar. Yasin Allahu akbar. Pokoknya singkat ampun sidin. Takoni orang piannya alim orang. Punya ilmu, kenapa singkat sembahyang? Jasidin kini aku nih saking nyamannya sembahyang. Mohon maaf lah bahasanya nih karena memang kayak ini tulisannya lah. Akhafu jasidin ya. Aku nih bila sembahyang tuh mendapatkan kelezatan, kenikmatan luar biasa.
Sampai rasa nikmatnya kayak malam pertama pengantin. Nah, kayak apa tuh rasanya? Kayak malam pertama pengantin yang hanyar kawin deh, tetamu bini hanyar malam pertama. Kalau kalawasan sembahyang jasidin, aku khawatir ku sembahyang ini keluar mani. Kan kayak apa kayak itu lezatnya sembahyang. Nah, kalau ditiru gitu nih. Cuman ini hubungan nang al-muqarrabin, orang yang dekatkan pada Allah. Sampai sembahyang tuh lezatnya nang kayak itu tuh kayak apa? Sampai sembahyang tuh kada ingat lagi kala Imam Ali Zainal Abidin, ya. Ini cucu Rasulullah yang dikenal dengan As-Sajjad. Laqab Sidin gelasin As-Sajjad, orang yang pandai dan sering sujud sembahyangnya. Kebakaran kan tahu Sidin. Muka ada salamnya, api kan Sidin ya muka. Apa tuh? Imam Ali Zainal Abidin. Jadi kalau sudah diberikan kenikmatan seperti itu, wah luar biasa, pian. Nah, jadi kita nih kada kawan nang kaya nang dibacakan. Ini kan kisah nih memotivasi kita supaya kita kawa ya jangan sampailah kada khusyuk, karena khusyuk itu diusahakan juga. Memang minta dari Allah, minta kayak rezeki pang. Rezeki itu bisa aja kita kada cari apa-apa, datang aja rezekinya bisa aja juga kayak itu. Tapi memang dicari dulu, diusahakan kayak apa? Banyak bacaannya kah dulu yang semalam kita nang 4 tempat ujar Imam Ghazali atau kena ujar ulama-ulama yang lain kayak apa. Nah, ini kita perlu kita amalkan. Intinya apa? Harus ada usaha. Ada usaha untuk supaya sembahyang itu khusyuk. Jangan sampai kada. Ini riwayat ini selalu memotivasi kita. Nah, wa kana al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya yastaghriqu fi salati istighrakan kulliyan hatta innahu rubbama kana fi ba'd al-ahyan yajlisu ahadan yunabbihu fa idza istaghraqa fil qiyam yaqulu bi raf'i sawtihi ruku' fa istaghraqa fi ruku' yaqulu i'tidal. Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya Sidin ini sembahyang itu bila sembahyang dasarkan ingat lagi lalu sembahyang tuh ingat sebutin Sidin. Jadi bila sembahyang Allahu Akbar qiyam lah itu berdiri aja. Kebalikannya tadi daripada Habib Ahmad bin Umar Handawan tadi anak capat sembahyang. Ada Sidin ini kalau sembahyangnya lawas. Jadi iya kalawasan sembahyangnya tuh. Kalaunya berdiri lawas berdirinya. Sampai ada Judan Sidin, yang Judan Sidin rokok. Hanya Sidin sadar rokok Sidin. Kenyamanannya berdiri itu nah. Amun kita jurang sujud, rokok. Duduk dan sujud. Kenapa dia orang itu? Taguring. Kita taguring. Kadang sami Allahu liman hanya sami Allahu liman. Nah itu. Itu kebiasaan itulah bisa taguring tuh. Kada paham jodoh ulun tuh kalau di pondok tuh bisa taguring dalam sembahyang pian. Bisa taguring. Jadi kekawanan tuh nang bisa taguring dalam sembahyang. Mungkin karena di pondok tuh kegiatan tuh rutin. Kada nang guring siang tuh kada ada. Enak. Jadi bila sembahyang tarawih itu nang habis isya apalagi habis tasbih pulang kan di pondok dibiasakan kalau kayak itu. Jadi kalau sembahyang sudah tasbih itu kawanannya ada nang bejaret lawan kawan sikungnya. Bejaret. Kenapa jadi bejaret? Supaya bila sikung berdiri kan takait bertahan. Sampai ke itunya pian. Saking khusyuknya toh. Cuman guring. Khusyuknya guring. Ada nang kayak itu. Jadi lucu juga kawanan ini bisa sampai nang bejaret gitu. Ada nang tali lah, ada ikat pinggang dikaitakan ke kawan sebelahnya. Kayak apakah? Pokoknya akalnya supaya tak bangun. Kan? Jadi tak bangun tapi itu guring. Ada Sidin ini memang istighraq. Jadi karam dalam sembahyang, dalam amalan sembahyang. Bilanya qiyam, bacaan Fatihah sudah, tapi bertafakur pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, selalu hati ini nyambung pada Allah Subhanahu wa taala. Sampai ujar Sidin rukuk, hanya rukuk. Pas rukuk pulang, dia lawas dalam rukuk itu. Nah, lalu pulang tidak, hanya tidak Sidin. Nah, itulah lah saking apa jurang toh? Saking khusyuknya, istighraqnya itu kita tenggelam dalam amalan sembahyang. Dan ini bukannya kada khusyuk, justru ini khusyuk. Ya ada juga tinggalam, kada timbul lagi, kada tahu mana tinggalamnya. Lamas nih kita. Ini kalau tenggelam lawan lamas belain kalau lah tenggelam dalam amalan sembahyang ya. Tapi kalau lamas, nah iya dah. Lain lamas tuh ada bebulikan lagi. Nah inilah yang perlu kita tiru ya. Dengan salat yang khusyuk, hudurul qalbi, hati hadir menghadap Allah Subhanahu wa taala. Lanjut kita sedikit judul baru. Dengan fikrul masjid. Nah, masih ini bab salat, kitabnya kitab salat namanya. Tema besarnya sembahyang, dalamnya salat khusyuk. Kemudian kita bahas kemarin cerita orang khusyuk. Sekarang zikrul masjid menyebutkan tentang masjid. Masjid. Jadi masjid, mushola itu sama lah.
Orang kita benar membedakan mana nang masjid, mana nang musola, dahal satu aja masjid. Masjid ingatakan. Kalau bang ada nang protes ni ulun juga pang ujar Haji Hamli ya apa nih boleh lah tuh nawa itu anak atakifa fi hadal masjid ya kalau lah. Boleh lah Ustaz tempel ini kan langgar Ustaz ejar. Boleh jolon nang bahasa Arab tuh sabujurnya napa aja nang wadah sembahyang tuh ngarannya masjid. Wadah kita mana ada membedakan musola, langgar, apalagi madrasah lah orang Aceh madrasah kang ngarannya surau ya kalau lah di kami di Kota Raden namanya itu balai. Di sini adalah balai di sini. Nah, ada sebenarnya balai di sini. Balai. Coba kalau ganti nawa itu anak fi hadal balai. Kan di zaman kala fi hadal balai. Di balai ini atau fi hadal langgar lain kada mau juga Allah. Nah, al musalla memang bahasa Arab. Ya, tapi musalla ini lebih diartikan untuk dari tempat ya, kayak mihrab itu dalam rumah ada mihrab musalla seperti itu. Ini masjid juga. Jadi yang namanya masjid di mana dilaksanakan di sana ya rawatib, salat rawatib yang 5 waktu kecuali kalau kadada Jumatnya ngarannya ghairu jami' ya. Ghairu jami'. Masjid jami' masjid nang ada Jumatannya, masjid jami' ngarannya. Kalau masjid ghairu jami' masjid nang kadada Jumatannya. Cuman pulang dalam di Indonesia ada diatur pulang. Nah, bila masjid jami' ya, di desa, di kampung masjid jami'. Artinya masjid nang mengumpulkan. Musola kumpul ke situ. Nah, masjid jami' nang di situ ada Jumatannya, kayak itu istilahnya. Kalau di kecamatan masjid besar. Di mana masjid besar kita? Al-Munawwarah. Makanya Munawwarah Masjid Besar Al-Munawwarah. Gitu. Kalau di kabupaten Masjid Agung. Kalau di provinsi Masjid Raya. Itu ada aturannya tah. Masjid Raya. Boleh dalam satu provinsi 2 masjid raya. Boleh dalam satu kabupaten 2 masjid agung. Nah, lalu karena ada masjid nasional. Ada masjid nasional. Surabaya ada, ya Allah di Jakarta ada masjid nasional. Ya intinya namanya masjid intinya. Yang masjid ini siapa yang menerangi masjid Allah Subhanahu wa taala, ya, Allah akan menerangi kuburnya. Menerangi ini kayak apa caranya? Bukan hanya pasang lampu, ada. Kayak meneranginya min nahwi qiraatil Qur'an wassalati wad-dars fih. Sembahyang ada pengajaran di dalamnya ya taklim atau majlis taklim itu namanya menerangi masjid. Nah, itu ini menerangi masjid nih. Meramaikan masjid. Nah, siapa yang menerangi masjid, maka nanti di kuburnya Allah akan terangi dia. Ya walaupun kalau secara istilahi katanya itu tekstual, menerangi dengan lampu itu sama aja juga pahala juga. Nah, jadi yang sebujurnya itu bukan hanya naruh lampu, karena orang yang ngajar, aku pokoknya aku bayar listriknya bulan yang ini, aku nukar lampunya bila yang mati aku yang ini. Cuman ini ada sembahyangnya dalamnya. Kurang juga kalau lah, kurang juga. Nah, jadi utama itu adalah memakmurkan. Wa Anas bin Malik dan Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha tabaraka wa taala yaqul." Ada hadis qudsi Allah berfirman, "Inni la ahummu bi'adzabi khalqi." Sungguhnya aku kata Allah Subhanahu wa taala selalu ingin mengazab hambaku sebertaan. Ciptaanku di dunia ini manusianya, binatangnya, benda mati ini. Hanaku azab aja terus setiap hari ya Allah taala. Nah, walamma fa idza nadartu ila umari buyuti wal mutahabbina fiyya wal mustaghfirina bil ashar asrifu anhumul adab. Tapi jar Allah taala nih firman Sidin dalam hadis qudsi, ketika aku melihat nih orang nang memakmurkan rumahku. Orang-orang memakmurkan rumahku. Siapa yang memakmurkan rumahku? Memakmurkan siapa? Ya tadi nang menerangi masjid tadi. Itu nang memakmurkan rumahku. Maka jasidin orang nang ini pulang mutahabbina fiyya, saling mencintai karena aku. Ini kita kan saling mencintai sesama saudara kita karena Allah Subhanahu wa taala di dalam masjid ini. Wal mustaghfirina bil ashar, dan banyak orang yang beristighfar di waktu sahur, ya. Nah ini Jalla Ta'ala asrifu anhumul adab. Asbab mereka yang berkumpul memakmurkan masjid saling mencintai karena Allah, banyak beristighfar di waktu sahur misalnya kan di masjid ini, maka aku palingkan adab dari mereka. Ini salah satu cara kita menangkal, menolak bala, yaitu dengan memakmurkan masjid. Dan kalau ada masjid langgar ngarannya lah, masjid musalla nang kada disembahyangi, ya nang kada disembahyangi,
maka tunggu azab Allah akan turun di situ. Dan sekitar musola itu wal iyadu billah. Nah, ini mudah-mudahanlah membangun langgar kita semuanya dapat memakmurkannya seberatan. Ya paling kada berdua lah suruh sembahyang di situ ya Allah. Zuhur, asar, maghrib, isya supaya ada nang menyembahyangi. Hanya termasuk menolak azab Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang memikirkan supaya masjid langgar musola ini tetap ramai, bagaimana ide-idenya supaya diisi jamaah. Nah, nang memikirkan itu tafakur, ganal juga pahalanya itu. Memikirkan bisa pahalanya lebih besar daripada orang yang sembahyang di dalamnya. Karena memikirkan supaya masjid langgar ini makmur. Kayak apa cara memikirkannya? Oh, dipikirkan ulah akan majelis taklim, ulah akan kegiatan supaya makmur. Lalu orang datangan hibak langgar nih, ada diisi orangnya bertiga, berempat, berlima, ya juga asal ada di situ makmur dah masjid langgar musala ini, maka ini dapat pahala orang yang menggawe itu tanpa mengurangi pahala orang yang menggawe itu. Nah, Allah alam bisawab. Insyaallah sampai di situ dulu yang kita bahas pada kitab Fawaid Al-Mukhtarah. Ya, ada pertanyaan langsung. Adakah Bang Syahdi ada? Oh ya ada, masih sisa semalam. Dari Facebook, Facebook Ulun juga nah dikirim akan Bang Syahdi. Bujurlah Ustadz, membuktikan air zam-zam itu bujur atau kadanya dengan dijarang. Bila kada mau panas maka itu bujur. Bujurlah itu Ustadz. Adakah suahana membuktikan banyu zam-zam dijarang? Adakah? Adakah di sini? Nah, ini sebutnya cara membuktikan banyu zam-zam asli itu sebujurnya kada sampai dijarang gin pian. Kenapa kayak itu? Karena banyu zam-zam ini kan mineralnya tinggi. Paling mudah caranya membuktikan banyu zam-zam itu dikocok. Nah ini bebuih banyak. Ini termasuk banyak mineralnya. Ngarannya gin mineral nah. Ini kada pasang iklan bang lah. Kebetulan mineralnya bila tinggi dikocok, lalu buihnya tuh kada tapi mau ada. Itu paling mudah membuktikan. Cuman kalau pengen tahu dirasanya ya, tapi rasa ini kan ada juga orang datang haji kehabisan banyu zam-zam. Ini tanah isin banyu sagayong buat di sini pitsin. Ya rasanya kan kayak lemak-lemak kayak banyu niur juga ada kalau lah. Nah itu bisa pang kayak itu nang ditipu kita. Tapi nang paling nyaman mentesnya itu dengan alat ngarannya TDS. Alat itu kan sampai 100.000 harganya. Bilanya di situ ketahuan mineralnya itu sekitar 400 sampai 500 mineralnya. Bilanya kurang pada itu berarti palsu paling kada bau oplosan. Karena kalau dijarang nih ada memang nang kawa dijarang, ada nang kada. Oplosannya banyak zam-zamnya atau banyak banyunya, nah banyunya nang menggurak. Jadilah kayak itu. Jadi kita lihat juga pang dulu nang kayak apa gerang zam-zamnya. Atau nang paling nyaman kamunya pasti masih pakai lak, ya masih pakai hanyar, dilak, lihat ya baca, bujur kan ada zam-zam nih. Jangan-jangan kada ada lain zam-zam, titiknya hilang, ram-ram bunyinya. Ya kalau kada ada titik, ram-ram tulisannya kayak apa pian? Kira bunyi jam-jam botolnya, ya sakanya ram-ram. Nah intinya kalau dijarang ada nang mau menggurak, ada nang mau panas, nang kada. Kenapa? Ini kan ngalih bebuih kalau yang mau menggurak itu panas kan naik anunya karena mineralnya tinggi lah, kalau beratnya naik ke atas. Jadi kayak itu. Nah membuktikan paling nyaman dikocok. Ini kan nah mau buih kalau. Nah, tapi cepat juga hilangnya karena memang banyak mineralnya ya. Zam-zam itu makin banyak lagi mineralnya. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin bertanya, pada suatu keadaan di daerah lingkungan rumah sedang mengalami kekeringan air dan hanya ada air di dalam bak penampungan air. Jadi bolehkah kita menggunakan air pada bak itu untuk berwudu, Pak Ustaz? Oh, berwudu dalam bak penampungan. Nang maulah kada, apa kadang jadi kada boleh? Banyu dalam bak, punya kada ada najisnya, ya kalau dalam bak penampungan air. Bolehkah wudu menggunakan air itu? Boleh. Ya kalau kada salah kalau menggunakan air dalam bak itu ada masalah. Nah, jadi kalaunya ada gambarannya najisnya hanya kada boleh. Assalamualaikum Ustadz, mohon solusinya. Kebanyakan masjid dan musola dalam membuat bak air DWC
kurang dari 2 kulah nyetai anak kaya apa geunal isi musala mau 2 kulah geunal benar apalagi letaknya di bawah atau sama dengan kloset. Nah kloset itu tatakayan ya apakah sah istinjanya sah jawabannya selama kada masuk banyu najis ke situ. Nah pertanyaannya nih masuk ke kada kah ragu-ragu kita karena sama atau rata. Nah makanya itu kalau was-was lebih baik jangan pakai banyu itu. Amunnya was-was, ragu-ragu. Kenapa ragu-ragu? Nang kita seorang aja bebasuh bakami busuk tak melatik ke situ. Nah ini najis bisa najis nih. Walaupun kadang melihat syak ragu-ragu lebih baik ambil nang yakin. Kayak apa? Basuh cicibuknya, tanah basah di kerannya banyunya hanya basuh situ. Nah lebih aman seperti itu. Makanya contoh di sini nah bagus WC-nya pakai keran ada, nang pakai anu ada. Nang ember tuh gunanya gasan menyimbur supaya kalau misalnya buang air besar cepat tenggelam. Nah, itu gunanya. Tapi kalau untuk bebasuh cibuk tak nah kayak itu bisa tabulik lagi di situ najis. Nah, baknya halus ada sampai 2 kulah ya kalau lah. Nah, jadi amannya itu DWC itu pakai keran. Pakai keran paling aman sudah dengan itu karena banyunya tuh dari tong sana nyata kalau langsung keluar bersih. Nah, itu WC, musala masjid ya. Seberataan alangkah lebih baiknya kayak itu. Ya ada juga WC nang kayak itu nang masuk adalah mana kita tahu. Nah jadi bakami berdiri. Tembaknya di situ. Nah kayak nang manulis tuh tulis manulis tembak. Sampai gayung diisinya aja juga. Bahaya ambian. Ya, jadi itu bahaya apalagi kalau embernya lebih rendah daripada klosetnya. Bagusnya lebih tinggi. Paling aman pian pakai selang, pakai apa juga keran. Keran pakai selang tuh lah. Nah itu paling aman sudah nih. Masih ada pertanyaan lagi masuk. Banyak kan. Allahu Akbar. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Mau nanya, apakah boleh waktu kita sholat pada sujud terakhir membaca sholawat? Terima kasih Ustaz mohon penjelasannya. Sujud terakhir baca sholawat boleh lah? Boleh hai. Maka sama yang hajat tuh ada sholawatnya di akhir. Nah, ada kalau yang terakhir tuh kan sunnah juga habis sujud.